Didaki dulu ka Singgalang lai, ai, lalai, ai. Anak rang jauah, oh, tambangan lalai, oh, ari. Insan jauah. Dibukak lagu jo Singgalang, baitu gurau nan biaso, baitu gurau nan biaso, nan kanduang ai di ma kini bamain. Nan lah tibo, nan alah datang, bantu bagi kanco nan biaso. Ai tuan ai co nan biaso, Agus Putra, Rizal, Mersing, Erni, Fitri, ai Uda Jali. Uda Budi Suharman lah datang, Pak Kamirus indak ka lupo. Ai mokasih lah maagiah jempol, nan kanduang ai di ma kini bamain. Ado balak Uda Broleman, Bu Emma Saril Emma lah tibo, Agus Putra lah datang pulo, kanduang ai Darmi Soncon kan lai datang. Oi Broleman urang imbaukan, 50 bintang lah datang. Tarimo kasih kami ucapkan, Da Satria Vespa nde mangirimkan. Oi Pak Saye nde jo Nyiak Ombak, tolonglah komen malam kini. Nak lamak gurau samalam ko, Da Sofrianto Saflai kan alah tibo. Jasril Bungsu dari Singkarak, Nyiak Ombak tak jauah di Agam. Da Alwan Rirang Koto Tuo, Darmi Soncon, oi di Mentawai. Mano lai Camaya Sari, 3378 lah tibo. Da kanduang den di Papua kini lah datang, kanduang samalam nangko. Pak Saye den alah mangomen, Da Alwan ri baitu juo. Oi Nyiak Ombak capeklah kamari, oi nak badendang kito baduo. Alah datang Uni Sari Murni, dari Zalmersing bakirim bungo. Uda Broy magiah jempol pulo, Da Iskandar, Uda Jali, Agus Putra, Makati jo Indo. Iya, salamaik malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto Saluang Dendang Cimpago Talang, dunsanak. Basuo kito baliak di channel SDCT, tantunyo basamo ambo, Yel Malai. Ado tukang saluang mudo, Alga Utama, ado Kak Sutan beko di balakang. Nan ka mangawani dunsanak 2 jam ka muko, bagarah bagurau di udaro. Dunsanak samalam nangko lah hadir, tarimo kasih 50 bintang dari Uda Vespa. Tarimo kasih banyak, Uda Budi Suarman, Pak Kamirus Malin Sutan, Bro Lemon. Salamaik malam, Bu Emma Sarilema, Agus Putra. Bantu share-share, bantu share-share, Uda Jali, Uda Rizal Mersing, Darmi Soncon, salamaik malam. Bantu share-share, dunsanak, Bro Lemon, mantap. Dima kampuang Uda Bro ko? Ha, dima kampuang Uda Bro, Uda Bro? Uda Satria Vespa bae, mangirim 50 bintang. Ha, agak cocok dibae bintang kamari dah. Pak Sairmen Sae, Indang Sari Lamak, Agus Putra. Ha, catat ciek-ciek lu. Indang Sari Lamak. Agus. Nyombak, Pak Saye, waalaikumsalam, Uda Jali, selamat malam, SDCT, salam kenal dari Bekasi. Salam kenal yo leh. Pi wak lah kenal. Ba, Pak Sofrianto kah? Helnita Suhermi, mantap Alga. Ah, tu ibu dah kecek mantap dah. Jasril si Bungsu, assalamualaikum Un, ko dari Putra Bungsu di Kacang Singkarak, minta tolong putaan lagu Angin Malam untuak Uda Jasril si Bungsu, Angin Malam. Ha, tu kan ndak lai buliah pintak ka balaku, komen sabanyak-banyak, ah. Selamat malam, Cikgu, dima bagurau ko? Tetap di Pondok SDCT, nyombah awak ndak bapindah-pindah doh. Uda Darmi Soncon, salamaik malam. Uda Alwan Rial, Uda Jali, Camaya Sari, Uda 3378 barado di Papua. Pak Saye, salamaik malam. Selamat malam, sanak-sanak ambo sadonyo urang pagurau di mano sajo barado. Semoga dalam keadaan sehat walafiat sajo andaknyo, amin, amin, ya rabbal alamin. Uda Alwan Rial, Koto Tuo hadir, Buya Yop, surang sen badendang, Cikgu, manunggu nyombah lai. Sari Murni, assalamualaikum Uni, lai hadir lo awak lai, atu, taruih hadir. Uda Rizal Mersing, tarimo kasih bungonyo. Salamaik malam, Uda Jali, Uda Iskandar Muda, Mak Katik Maju Indo, Nyombak, bantu share-share. Bantu share-share dunsanak kasadoalahnyo. Salam budaya dari Padang Panjang, moga gurau kito lancar sampai salasai. Jadi, paralu kami informasikan kapado dunsanak kasadoalahnyo, bahwasanyo malam Minggu kito akan bagurau samalam suntuak. Dunsanak kasadoalahnyo, duduak sajo di rumah, cukuik dibuka HP, cari di Facebook Saluang Dendang Cimpago Talang, setelah itu silahkan diikuti. Alah dibagikan ka grup-grup Facebook ni, mantap. Bu Yel, baa kaba Pandeka Malam, alah tarang pancaliakan baliau. Pancaliakan alah Pak Saye, tapi masih mato masih batutuik, bisuak pagi kontrol lo baliak. Mak Katik Maju Indo, salamaik malam, Uda Bro. Uda Muhammad Yunus, assalamualaikum Niel, salam-salam untuk kawan-kawan yang monitor malam kini. Minta lagu Cik Niel Koto Pulai, sampaikan ka gunjiangnyo Yoni. Dan tak lupo pulo Cimpago Talang tetap jaya di udara, ya. Pulai. Muhammad Yunis di Malaysia. Hermoza Hendra, Seru, bantu share-share ka iyo Seru sanak, Koto Tuo Caruak naiak ancek, Buya. Caruak. Pak Saye. Buya Masari Lema, Uda Jali, bintang awak Koto Gadang ka Rimbo ciek, Buya, deh. Bakandak lu nyombak den. Koto Gadang ka Rimbo. Lai ko ado jo kayu di Rimbo Koto Gadang tu, Nyek? Ambo dari rantau, yo, Uda Bro Leman, dima rantau tu? Erniwati Hasan, assalamualaikum, selamat malam, Malaysia hadir, yo, bantu share-share. Nah, iyo lagu Lubuak Sao ciek, Buya, Darmison, Lubuak Sao. Uda Alwan Rial, selamat malam, dunsanak SDCT sapaguruan, semoga kito kasadonyo sehat selalu. Lah, diagiah dulu lagu dunsanak-dunsanak kito nan lah masuak samalam kini. Mak Kayo, ba, kok surang se Mak Kayo? Kama kawan? Assalamualaikum dari Sibolga, tolong putarkan Pelayaran, Drs. Jasmir. Ya. Pelayaran. Mak Kayo, tolonglah di-miss call-miss call-i kawan-kawan tu dulu, bantu share-share. Share-share dunsanak. Jan lupo tinggalkan like dan komennyo, Pak. Like-like sabanyak-banyak, ah. Diagiah dulu ka Angin Malam. Angin Malam untuak urang nan barado di Singkarak, di Kacang tadi. Aini bantu share-share ai. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Onde Pamadi Sutan Mantari, sairiang bana jo Bang Uje Ramli. Lah tigo ari kami dek mancari, kanduang baduo ka mano pai. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Sajak Pak Uje kan indak datang, Pak Madi indak mancogok pulo. Oi, agak kurang datangnyo bintang, kanduang baduo di ma duduaknyo. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Mamintak lagu kan urang Kacang, Dedi Singkarak samalam nangko. Oi, dek Pak Uje juluaklah bintang, dek Pak Madi den baitu pulo. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Oi, nan lah tibo, nan alah datang, bantu bagikan samalam nangko. Oi, nan kanduang den kandakkan dendang, Piaman tangguang nan dimintaknyo. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Duduak Pak Madi, wai di nan tanang, Piaman tangguang dibaokan juo. Oi, banyak-banyak juluaklah bintang, Pak Uje sudah raun sabulan ko. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu onde mak ai samalam nangko. Ah, tu lah. Selamat malam, Pak Madi Sutan Mantari, Mak Kayo, Pak Uje Ramli, awak kini lah baliak ka perbatasan Timor Leste ni, yo. Ya, iyo. Kak Sutan kamari dulu, Kak Sutan. Kito sapo dunsanak-dunsanak kito dulu. Rindu awak panjang pangana awak ni. Iyo. Sabanta lai ambo tibo di lokasi. Jadi, nah, jadi tu dunsanak nan lah tibo bantu share-share, bantu share-share, bantu mangetik-ngetik, kirimkan bintang. Nah, tu. Kirimkan bintang. Samalam nangko. Ayo, Kak Sutan, sapo dunsanak awak dulu. Ha, ko baliau. Kak Sutan. Alah, ya. Dunsanak, selamat bersuah dan selamat berjumpa ya Kak Sutan tentunya. Terlebih dulu dari Kak Sutan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ka maudaro 2 jam ka muko tentunya dunsanak. Terlebih dulu, kepada sanak-sanak sapaguruan yang telah masuk, yang telah bergabung, dibagikan ke grup-grup yang ado seperti yang biaso dunsanak. Jan lupo tinggalkan like dan komennyo di bawah dunsanak. Seperti biaso dunsanak, nan ka mangirim bintang, nan ka nambah donasi untuk samalam suntuak, untuk Untuak hari malam Minggu bisuak, tantunyo dunsanak, itu, dipersilakan dunsanak tu ka nomor rekening yang lah tatera di ateh lai sampai. Tu basamaan di ateh. Itulah. Kito bagurau sarami-rami, panuah ko. Panuah ko nak, Kak Sutan. Yo. Ya. Sapanuah-panuah sajo, Kak Sutan. Atuanyo. Yo, disapo dulu dunsanak-dunsanak kito yang nan lah hadir. Tarimo kasih ya hadirnyo. Oh, Pak Haji Uje Ramli yang lah lamo dak mancigap. Baliau sibuk raun-raun. Oh, sibuk raun-raun kini. Iyo, sampai ka Sulawesi. Iyo, ini, selamat malam dan selamat monitor. Salo, oh, Pak Sair Mansai. Ini, selamat malam, Andak Japar. Tarimo kasih jempolnyo. Nyiak Ombak, kasih limpek cari Koto Gadang ka Rimbo tu. Uda Awan Rial Sutan Panduko. Ha, tu ah. Ditunggu tu kehadiran Nyiak Ombak jo Uda Alwan Rial, yo. Agus Putra, Mak Gawai manyo, Mak Kayo. Yo. Uda Alwan Rial, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Madi Sutan Mantari. Ya, Bro Lemon, selamat malam dan selamat mamonitor. Nuzul Hendra, Bukik Batabu hadir. Selamat malam, Bukik Batabu. Oh, Nuzul Hendra, dibagikan yo. Yo, dibantu mambagikan ka grup-grup yang ado. Kamirus Malin Sutan, selamat malam dan selamat mamonitor dunsanak. Mak Kayo Ican, lah jago Mak Gawai. Alah lah, Mak Gawai lah mancogok. Padahal suaro Kak Sutan langsuang mancogok. Tu Mak Gawai, ya. Pak Haji Uje Ramli, ai. Awak kini alah baliak ka pabatasan Timor Leste baliak. Iya, selamat, selamat, Pak Uje. Selamat, Pak Haji. Ya, yo. Wan Umar, Pakanbaru hadir, selamat malam, Pakanbaru. Uni Sari Murni, rindu awak jo Pak. Panjang pangana awak dek ni. Ya. Ibo bana ati awak dek ni. Iya, iya, iya. Uni Sari Murni, tu buliah lah pulang kampuang tu sakali-sakali, ya, ya. Bantu share-share dulu, share-share dulu, Kak Sutan. Share dunsanak. Tu ah. Share dulu. Alah, naiak dunsanak, 82 dunsanak. Tu ah. Bantu share. Share sabanyak-banyaknyo. Ayo, sabanta lai ambo tibo di lokasi tu, Uda Alwan Rial badendang samo Cikgu Kecik Nyiak Ombak. Jadi, Nyiak. Bantu di-share sanak. Oh, Mak Gawai takalo, talalu banyak minum kopi tadi kecek Pak Saye, ya, ya. Ako Mak Gawai, ya? Baliau. Kuah, Mak Gawai, ayo, ayo. Manonton, sia nak, sia nak. Jagolah Mak Gawai lai Pak Saye, ayo. Dedi Santoso Sumadi. Iya, terima kasih. 100 bintang dari Pak Madi Sutan Mantari. Tarimo kasih gadang-gadang kapado Pak Madi Sutan Mantari yang telah malayangkan bintangnyo ka Mako SDCT. Mudah-mudahan manjadi amal. Uda Rial, selamat monitor Mak Gawai, sarato dunsanak kasadonyo lah aneh. Ema Sari Lemah, mantul. Agus Putra, selamat malam Pak Sutan, malam pulo baliak. Mak Kayo Ican, mintak jo lagu-lagu, jo jalu-jalu ciek Mak Sutan. Tu panutuik dapeknyo. Tu panutuik dapek Mak Kayo ah. Ayo. Ardibo, Talang Sarueh ciek dah Sutan. Dari Bangko Merangin Bangko. Selamat malam dunsanak kito yang berado di Merangin dan dunia dunsanak. Bantu share sanak, bantu share, share. Bako diagiah Talang Sarueh antun. Andak Japar mantap, ayo. Doni Paibo. Selamat malam, Uni, semoga lancar terus, Uni. Ayo. Amin. Amin. Bro Leman. Waalaikumsalam sanak, ayo. Joni Zal Putra Joni, agiah lah lai, Pak. Disapo dunsanak kito dunsanak, ayo. Jan lupo mambagikan ka grup-grup yang ado. Pak Saye. Pak sajo Mak Gawai kama baliau Buyil. Apo alah, oh, sibuk mancari ayam ka rumpun batuang. Iya, lai. Hanyo Mak Gawai, tunjuak tangan Mak Gawai. Ayo. Tunjuak tangan Mak Gawai. Tunjuak tangan Mak Gawai. Jan namuah kalah dek Pak Saye. Atunyo, Pak Haji Uje Ramli, Afrizal Jali, Pak Haji, selamat malam dan selamat monitor, Sutan Malelo Rang Jambak, salam dari Pakanbaru, Mak. Hai. Oi, Mas Sari Lemah. Apollo, Bukittinggi hadir, selamat malam Bukittinggi. Doni Paibo anak rantau di Cilegon ni, selamat malam. Doni Paibo nan barado di Cilegon. Jalu-jalu tu penutup pantu Mak Kayo kecek Uda Aun Rial. Mak Madi Sutan Mantari, tarimo kasih bintangnyo, Mak Kayo Ican. Ayo, cucu niniak, bujang marando ciek mak. Jadi Kak Sutan, ado informasi. Patang ko dikaluan di Facebook. Siapa yang berinteraksi dengan saluran dendang Cimpago Talang yang paling banyak berinteraksi, itu dimenangkan oleh Uda Alwan Rial. Ya, Uda. Uda Alwan Rial yang berada di Koto Tuo, beliau meraih poin 15.661 poin. Selamat atas. Ya. Itu adalah penilaian dari Facebook. Ya. Penilaian dari Facebook. Iya, penilaian dari Facebook itu murni Facebook yang mangaluan. Bahwasanya Daal memperoleh poin teratas. Ya. 15.661 poin. Tu ya. Tu. Itulah pencerahan dari sana tu. Tu pencerahan. Mak Gawai lah. Tunggu dulu, beko ado yang batanyo, "Ba, kok bisa model itu?" Jadi, Oda Al ko beliau banyak berinteraksi. Berinteraksi itu adalah termasuk komen, like, dan share-share-nyo. Iya. Jadi beliau rajin mangetik, mako terdeteksilah di Facebook. Beliau tu memperoleh poin 15.661 poin, ga? Kasih dulu tepuk tangan untuk Oda Al Wanri kito. Yang barado di Koto Tuo Agam. Agam. Iya. Ah, tu ado sanak. Oh, Uda Wanri, Mak Gawe lah monitor pas aye. Yo, Pak Win Darwin alias Nyombak, gurau samalam suntuak, kito lagu Kamang Bakayu samo Cikgu. Ah, jadi, Nyek. Masih Nyek. Mak Kamirus Malin Sutan, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Sutan. Ratok Pasaman CL jadi. Ah, Sultan Aditya, selamat malam, Opa. Pasisi Batas Bengkulu menonton. Selamat malam dan selamat monitor di sanak, dibagikan yo di sanak ka grup-grup yang ado. Yus Rizal M Anas, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Malaysia hadir, Mamak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Wanri Al, tarimo kasih Mak Madi Sutan Mantari Saratuih Bintang, tertanda SDCT. Mak Gawai. Assalamualaikum, selamat bagurau SDCT. Semoga acara kito sukses dari awal sampai salasai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ucapan salam-salam kapado Mamak sarato dunsanak nan lai monitor malam kini. Ah, salam istimewa untuak Ketua Gadang Ampek Tigo, Mak Kayo urang imbaukan. Batuka se ketua. Lah batuka se ketua. Iyo. Mak Kayo lo lai. Sajak bilo pengukuhan? Iya, iya. Ndak bisa SK di bawah tangan doh, Mak Gawai. Ayo. Nyo di siko bakukuhan mah. Pi Mak Gawai. Yo, bialah kudian bagai Mak Gawai. Ayo, Mak Sutan, asal lai dapek, kecek Mak Kayo Ican. Ayo. Oh, Uda Wanri Al. Oh, Uda Wanri Al, alhamdulillah lah tibo baliau. Tingga urang maundang Singo Lalok, alun juo tibo lai kecek Pak Saye. Ayo. Oh, iko Mak Gawai ko lah barubah sajo struktur organisasi ko. Ah, ko. Ah, kecek Mak Kayo, sia nan ka bagabuang beko jo Ampek Tigo, silakan isi formulir samo Pak Sekretaris Mak Gawai. Iya, iya, mungkin. Baa ko lah baturun-turunan seh. Mak Gawai nan tapiliah sabagai ketua. Ini kan, Ah, kini lah turun jabatan sabagai sekretaris. Sekretaris, ya. Tukang pacik formulir. Ada apa ini? Salam bagurau Mak Gawai, kecek Agus Putra. Uda Wanri Al, Solok Selatan hadir sanak, kecek Putra Susepen. Hai, Ema Sari Lema. Tapuak tangan ciek lu, kecek Uda Wanri Al. Assalamualaikum, mintak lagu Ratok Pasaman ciek, kecek Abdul Gani. Abdul Gani, Bangka Belitung hadir, Mak. Selamat malam dunsanak kito yang barado di Bangka Belitung tantunyo. Ismail Ismail, mintak lagu ciek ni, ai. Ah, lagunyo Reni Jile Iko dari Silimpawang. Kadang Rok-rok ini. Rok-rok ini. Rok ini. Malembang, terima kasih. Oh, itu kasih. Alah, ini. Ai, bos, alah. Aku cali. Mas Rema, ini Tamarni dibagikan, hampir saja li, dibagikan dulu ka grup-grup yang ado. Sutan Malelo Rang Jambak, Ratok Anak Rantau, Cik Mak jadi. Oh, Mak Kayu Can, sia nan ka bagabuang beko, japuiklah Ampek Tigo, silakan isi formulir samo Pak Sek Mak Gawai. Iyo, cucu niniak putra lagu Bujang Marando Cik Mak jadi, cucu niniak. Cucu niniak bukan pemain kamari banyak. Ya. Nilai mantul. Nyi Ombak, Singo Lalok kamanyo, Kak Sutan? Oh, Singo Lalok pemain nyak manjajan undang je dulu ni. Iyo, kok tatidua lo, gai, nan ma. Lo lah panek mantan undangan. Iyo, ma, jagoan singo barantai ke, Nyek? Ah, iyo. Pak Saye, semoga tetap jaya taruih handaknyo, saluang cimpago talang. Ko bia kito manjalin tali silaturahmi jo kawan-kawan, kecek Pak Saye man Saye. Amin. Ah, jadi Pak Saye jan lupo ketinggalan untuk bisa bagabuang jo Ampek Tigo beko, silakan masuakan namo dulu. Ah, tu iyo. Pena jo formulir lah dipacik dek Mak Gawai tu. Ah, langsung tanda tangani Mak Gawai. Ah, wah, ayo. Geser saketek. Ai, selamat malam, geser saketek. Geser saketek. Padang Panjang hadir, Mak. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Padang Panjang tantunyo. Nusul Hendra, putalah lagu Bujang Marando tu, Cik Mak, jadi. Ha, aman tu. Bantu share dulu. Bantu share dulu, sanak. Komen, komen sabanyak-banyaknya, buliah. Yang balun mambagikan, sanak. Ayo. Oh, Ifra Ariski. Salam dari Batu Sangkar, Mak. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Batu Sangkar. Gaek Batipuah alias Pak Wali. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mak Sutan. Malam pulo baliak. Ya, Pak Wali, yo. Apolah ka salah den, Pak Wali? Apo ka salah den? Apo ko doso den, Pak Wali? Apo ko doso den? Kok salah lah bia den timbang lambek utang bia awak wai. Ah, tu lagu Pak Wali. Lagu Pak Wali tantunyo dunsanak. Jan lupo share dunsanak. Taruih-taruih share sanak, jan lupo takalkan, tekan like, tekan like, like dan komennyo. Dah sabanyak-banyak, sabanyak-banyak dunsanak. Ayo, yang ka mamintak lagu, eh. Katiko Kak Sutan mambacokan komen ko dunsanak, buliah nak. Bara bintang awak baru? Bintang kito 150 hari. 150 baru. Mak Kayo Ican, oke, ayo. Tolong bagikan ciek yo, Mak Kayo, ah. Ayo. Geser saketek. Rek tigo sapilin, Mak. Jadi. Request. Oh, request maksudnyo. Request tigo sapilin, Mak. Ayo. Adiang gie pilin katigo tuan den juo onde mak janyo walai. Taloli dia gie pilin kaduo. Ang, ang, ang. Sana, sana. Ayo. Uni Mai. Assalamualaikum, Uni Mai. Waalaikumsalam. Jakarta hadir. Selamat malam, Jakarta. Alpirasi Alga, selamat malam dan selamat memonitor dunsanak. Ayo, dibagikan dulu. Jadi, batanyo pulo dah Al ko. Syarat-syarat maisi formulir ko apo sajo? Apo sajo? Ndak tantu lo beko di online kan? Iyo, apo syarat dan ketentuannyo? Ado surek berkelakuan baiak bagai, atau surek bimas, atau surek? Iyo. Mak KB, selamat malam, Mak KB. Yo, Mak Darwin Sikumbang, selamat malam. Mak Darwin Sikumbang, ayo, yang selalu hadir, ayo. Mak, oh, Tikalak hadir, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Tikalak, dibagikan ka guru-guru awak nan di Singkarak tu bagai dunsanak, sampai ka subarang bagai dunsanak. Mak KB, selamat malam, Mak KB. Sungai Lasi hadir, dari Pak KB Sungai Lasi. Yo. Ayo, yang sedang monitor SDCT samalam ko, ayo. Pak Saye, selamat malam, Pak KB Sungai Lasi, ayo. Muhammad, oh, Razali, selamat bagurau dari Pak KB Kamang Raya. Dari Babe Kamang Raya. Oh, dari Babe Kamang Raya. Nyiak Ombak iyo sabana segeh. Nyiak Ombak sabana segeh. Nyiak Ombak urang tuo di SDCT ko, ko. Yo. Mak Darwin Sikumbang, selamat malam. Oh, yo. Mantul, terima kasih jempolnyo. Yo. Iyo, ndak nak. Bah. Bagikan baliak dunsanak. Ko sinyal mah, sinyal awak kurang rancak. Sinyal kurang elok dunsanak. Jadi, dunsanak kami nan hadir samalam kini, kalau ingin maisi katidiang Mak Sati tu, silakan ka nomor nan biaso. Cubo tanyokan ka Pak Saf syaratnyo, Buya. Ndak, syarat-syaratnyo yang tahu Mak Gawai. Tu lah diturunkan dek Mak apo nah, dek Mak Kayo. Alah, lah, basah mah, kan, kecek Mak KB, ko iyo lah tasurek Mak KB, ah. Oi, syarat-syaratnyo mudah, pas foto tigo kali lapangan bola. Ya, ya, katong. Pas foto, eh. Dari terang langik manggambarin, so. Abah, nyambah ka ikuik nak. Lai cukuik syarat malam ko. Kalau cukuik, silakan langsung malapor ka Mak Gawai daripado beko ketinggalan. Selamat malam, Babe Lawang, kecek. Oh, Nyiak Ombak. Selamat malam, Mak. Sabanta, Kak Sutan. Bapantulo yo lo. Tibo lo pantun dari sekretaris Ampek Tigo. Kain marekan indak baragi, kain panjang raginyo rancak, samo disimpan kaduonyo. Yo. Lain pulo parangai ikan kini. Indak kanyang dek umpan serak, umpan di ATM nan diintainyo. Yo. Tolong dibacokan duo kali, Cikgu. Yo. Padangan dek dunsanak ko nan ka pai jo Mak Gawai ko, ah. Simak-simak pantun ko, ah. Batua. Kain marekan dak baragi, kain panjang raginyo rancak, samo disimpan kaduonyo. Lain pulo parangai ikan kini, indak kanyang dek umpan serak, umpan di ATM nan diintainyo. Tu namonyo ikan gaul. Ikan gaul alias ikan darat. Ikan darat lah dulu kini dunsanak maintai ATM. Uda Putra Papai Kusuik, selamat malam, Uda Andrizal. Jadi, beko mulai iko Uda Andrizal ko pambangih, ya? Jadi Uda. Tolong dibagikan yo, Uda. Aprizal Ladiang Maja, Anto Ladiang Maja, fotokopi pakai. Fotonyo pakai kalise atau indak? Pakai kalise lah. Iyalah, pakai kalise. Iyo. Nah, kalau jo Mak Kayo pakai kalise, jadi syarat untuk mendaftar ka Mak Gawai mengisi formulir tigo kali lapangan bola. Silakan dilengkapi syarat-syarat dan ketentuannyo. Yang berlaku. Ya, nan jaleh syaratnyo nan paling utamo adalah pas foto tigo kali lapangan bola. Bara dek dunsanak kagak. Bang Uje ko nak pai lo, tapi jan lai. Bang Uje sabalum tapangaruah, anti dicetak pas foto tigo kali lapangan bola tu. Ayo, mantap kek Mak Gawai, kecek gaek batipuah. Nah, dunsanak, kito gugur dulu. Jo, dendang, dendang nan rancak tantunyo dunsanak. Budak nan baru gabung dunsanak. Dibagikan ka grup-grup yang ado. Uni Mai, selamat malam Uni Mai. Putra Papeh Kusuik. Ayo. Salam santun SDCT, kami dari Pelanta Gurau, Kalimantan Timur, lai hadir manyimak sanak, mantap manyimak, mantap tu, sanak. Labiah dari mambaco. Labiah dari mambaco. Yang ingin yang kalabihan rasaki tu sanak. Ayo. Buliah juo bakirim bintang, yang penting ikhlas. Barangin. Ndak sikuat. Iyo, diagiah dulu. Salam buek dunsanak di mano sajo barado, tarutamo. Kalisenyo jan dibacon, Mere, rugi awak. Uda Anton lah diam aja. Ya, bantu share-share, bantu share. Bantu share-share, Bujang Marando untuk cucu niniak. Cucu niniak di Sungai Nanan, suku Kutianyie. Oi, nan bagurau samalam nangko, dek tuan ai, babagai-bagai namo dendang, babagai-bagai namo dendang. Mulo cucu niniak lah ka marando, ulah dek aco. Duang dirunduang, duang malang. Oi, nan marando rancak babini, nan kanduang ai lah pado lamo, surang juo pado lamo, surang juo. Kapo cucu niniak lah mancari pitih, kok pai ka pasa surang sajo, pai ka pasa surang sajo. Oi, cucu niniak simpilik kariang, lah tuan ai namuah marando, lai sampai tuo namuah marando, lai sampai tuo. Lah rasa rangik nan jo kapindiang, manga baguliang lamparak lado, cucu niniak den ragu den dinyo. Terima kasih Bang Uji Ramli 400 bintang. Alah baguliang di parak lado, cucu niniak lado lah murah haragonyo, lado lah murah haragonyo. Raso ka baralek lah di taun nangko, kiro lah sayuik lah cucu niniak ko, ka malang juo lah tuan ai. Cikgu, sabanta lai Mak Gawai akan manghadirkan ampek tigo malam ko untuak maangekkan suasana. Ha, tu ah. Mantap. Iya. Agiah taruih Mak Sutan. Beko, Pak, diagiah dek Kak Sutan, tibo lo bintang ciek lai ko. Kok lamo bana cucu niniak marando, lah tuan ai ka bungkuak sabuik, lah tulang pungguang, ka bungkuak sabuik, lah tulang pungguang. Cucu niniak bagaluang di parak lado, bakonyo gesoh lah dek ciek aciang, bakonyo gesoh nan dek ciek aciang. Tu sanak. Ah, tu dunsanak. Ciek aciang tu lai tahu sanak. Ciek aciang tu apo? Ciek aciang tanah. Ciek aciang tu apo? Ciek ai ko umpan baluik. Umpan baluik. Tu caciang namonyo. Ciek aciang. Baa kok bamaciak lo ka caciang? Lo nan kanai tu aciak. Bamaciak ka caciang. Ciek aciang samo jinyiak. Itu lo sopan Kak Sutan ko. Sopan awak ka ciek aciang. Sopan ka ciek aciang. Ya. Ah, jadi tu caciang namonyo. Aciak denai. Aciak denai. Ah, Pak John Henry, selamat malam. Selamat malam dan selamat malam Pak John. Ah, jadi cucu niniak ko, hanyo gigik dek caciang. Hanyo gigik caciang, lamparak lado, muniang lado kini. Ah, muniang lado. Diagiah dulu karatok Pasaman. Pak Kamirus sadang muniang lado lo, ah. Ya. Balum muniang lado taruih sajo. Ah, diagiah dulu ratok Pasaman. Diagiah dulu karatok Pasaman. Kandak sia tu? Pak Kamirus. Pak Kamirus Malin Sutan, salamaik Apak Kamirus mandangakan. Ha, ko nah. Di Dingin beliau. Di Aia Dingin, yo. Ha, yo, salamat malam dunsanak-sanak kito yang barado di Aia Dingin, khususnyo. Bantu like taruih dunsanak, like, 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 like-nyo jan lupo. Pak Kamirus bana nan bakandak, ratok Pasaman samalam nangko. Pak Kamirus lintang agak-agak, dipotong kawan loi sakapalo. Oi Pak Kamirus lintang agak-agak, dipotong kawan dek sakapalo. Pak Sutan ko iyolah bahaso Perancis lo nyo, ado lo ciaciang. Atu bahaso Perancis nah. Bahaso Perancis ciaciang. Bahaso Indonesia apo ciaciang? Cacing. Kalau cincin tu Cino lah. Ya, Cino. Ya, jadi ciaciang tu bahaso asli Salimpek tu. Iyo, si guririak. Jadi kami yo sopan kami ka binatang-binatang ko, bamakcik lo kami. Bamakcik lo kami. Bamamak kami nah. Iyo. Ciaciang. Ciaciang ado salimbedo sana. Ah, itu kalabiahan urang Salimpek, Mak Gawai. Oi nan bakandak mintaklah lagu, barang sado dapek kami baokan. Lagu iko dek Pak Kamirus nan katuju, bia diansua ka mandendangan. Oi lagu iko yo nan katuju, bia diansua ka mandendangan. Sabanyak bareh nan ka ditanak, bia badendang kami baduo. Den sangko gariang lai ikan jinak, buayo gadang malah kironyo. Disangko gariang lai ikan jinak, buayo gadang malah kironyo. Bialah kami nan mandendangan, batanak-tanak kanduang samalam ko. Sabana para pancalian ka Sutan, ndak babedo ikan gariang jo buayo. Sabana para pancalian ka Sutan, indak ko babeda gariang jo buayo. Tapuak lah miami, bilalang lah dalam belek. Ko iyo kajo kami, ditunggu di Salimpek. Tapuak lah miami, bilalang lah kupu-kupu. Ko iyo kajo kami, nan kanduang nan beco itu. Tapuak lah miami, bilalang dalam belek. Mawai bilo kamari tabali di ayam celek. Oi nan bagurau samalam nangko, kandakkan lagu oi nan taragak. Musim ko bilo oi ka basuo, kito lah rintang agak ka agak. Musim ko bilo oi ka basuo, awak lah rintang agak ka agak. Barando juo lagu cikgu, tasingguang baliak ambo tu. Ah, jadi doh. Mati, mati. Mati, mati kah? Mati. Bukannyo buayo tu, Kak Sutan, tapi krokodil namonyo tu, Kak Sutan. Ah. Krokodil. Jadi baso kampuang Mak Gawai krokodil namonyo. Iyo, merek keteh mah. Ah. Iyo, krokodil nah. Ai, nak karocodil. Ah, corocodil. Karocodil namonyo. Iyo, tu di bangku Cik Buayo, sobo dah merek itu. Alah. Corocodil. Iya, iya. Iyo. Dikecekan canggih baso awak. Ah. Canggih lo baso Mak Gawai lai. Iyo, batua tu Mak Gawai. Iyo, corocodil. Ko iyo Mak Gawai ko iyo batu-batu urang pagurau. Aji. Kalau mangaluan baso awak, balo kalua lo baso. Kalua lo baso yang masalah ya. Iya. Ade Uda Jali ya, marilah kito kaluakan baso kampuang sorang-sorang. Ah, iya. Ah, nan jaleh dari Salimpek, kalau Kalau caciang tu Cik Aciang. Cik Aciang. Kami bamakcik kalau nah. Iyo. Cik Aciang. Ayo, Aciang. Ha, Cik Aciang. Lagu Mak Kayo batuka jo Padang Magek. Mak Kayo tu itu acok manuka-nuka tangah jalan. Oh, Padang Magek. Buya, lagu Mak Kayo yo. Batuka jo Padang Magek yo. Alah urang kecek awak sekretaris baganti sih. Acok lah di kampuang Mak Kayo, kalua lo lah apo nan baso-baso nan unik ko, ah. Ayo. Parang-parang baso se malam kini jadi yo. Ayo. Ha, itu nan namonyo bagurau. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, konsep bagurau itu adalah bagarah-garah. Ayo. Tapi kita tetap di dalam radar sopan santun bagurau. Ayo. Apa ada dunsanak kasadoalahnyo? Komitmen, dunsanak. Ah, jadi kita tetap komit jo tujuan awal kita adalah melestarikan tradisi. Ah, sambia yo, itu bahaso-bahaso awak tu tamasuak tradisi nah. Tradisi, ya. Ah, iyo, iyolah bahaso Inggirih se kini. Cubolah bahaso kampuang Mak Kayo, apo pulo nan unik, nan jaleh di Salimpek tu Cik Aciang. Ah, ya. Kena pencerahan dari sana, ah. Pencerahan di Sungai Lasi baapo lo? Ah, ya. Ah, de Nyiak Ombak, apo lo bahaso Nyiak Ombak tu? Cubolah ko yo. Lagi lai, ma lai. Manyo lai. Manyo lagu tu? Tadi. Ah, tadi tu ah. Ndak Padang Magek lah tadi. Ampen Santo deh. Ko Mak KB ko Ampen Santo ko ndak sampai-sampai. Yang ka naiak apo lai? Yang ka naiak diagiah dulu lagu. Lagu. Ha, lagu Koto Gadang ka Rimbo. Ko Nyiak Ombak bana punyo lagu ko. Nan kore ni ye. Ha? Nan kore. Nan kore lah jali. Nan kore kareh-kareh namonyo siko. Ih, nan kore ka tangah ka topi nah. Iyo. Ah, iyo tabudu. Ha, mambu. Iyo. Kalau baso kami mambu, tabu sawah tu ko. Da Jali ko ndak salah urang Pakumbuah nak. Pakumbuah. Da Jali di Pakumbuah nak dah. Ha, iyo ko, nan kore dah kami siko, kareh-kareh namonyo dah. Iyo. Ha, tu nan kore tu. Ha, diagiah dulu ka lagu. Koto Gadang ka Rimbo. Nyiak Ombak bana punyo lagu. Ha, tu. Oi, Koto Gadang pai ka Rimbo. Mancari kayu ka patanak. Oi, ka pulang ari lah sanjo. Aia tajarang bareh indak. Den paluah anak den tangisi, badan baurai aia mato. Alah tabedo cucu niniak yo, dek lagu Bujang Marando tadi. Abah nyo cucu niniak, abah ni lah ado tu kasasaran. Ayo. Ka bawah, ka Salimpek, ka bawah kaki bukik kokoh. Oi, nan ka danau pai mamukek. Ajo biduak marantang tali, bada jo udang mantah. Ranjang rabah pintu basaok. Sabana malang untuak kito. Tabedo indak barang gaek, indak Oi, mangko cubadak den gadangkan, ei. Ka digulai katiko mudo, katiko mudo nak kanduang. Mangkonyo anak digadangkan, oi. Ka pambimbiang ayah ko tuo, itu malah biren manahan. Baganti-ganti mandendangan. Oi, bapantun dek surang-surang. Oi, surang-surang nan kanduang. Niaiknyo anak den gadangkan. Ka pambimbiang kami ko tuo, kini larek di rantau urang. Bialah, mai buah nyombak. Ah, kecek, kecek, Pak Madi apo dek Kastan? Nan ciek aciang tu samo jo buah sigaduduak tu malai, untuak umpan mamapeh di urang. Ah, iyo tu. Ah, itu. Iyo, barati tantu. Samo. Samo tu, sigaduduak yo. Ya. Sigaduduak dalam rimbo ko. Ah, cek cucu niniak tu, ah. Ah, manyo? Kasian awak bana nak balaguan mamak. Ah, iyo, buliah tu datang ka sasaran. Nah, nan cucu niniak tu, ah. Ah, tampeknyo yang baru bagabuang, yang baru masuak di sanak. Ah, di-share ka grup-grup yang ado, indak baraliah alamat. Ah, iyo. Ah, di Kecamatan Lembah Gumanti, ah, di Kabupaten Solok. Ah, iyo, di Salimpek nagari kaciaknyo, di tampek oto bapesuang, tu lah pencairan sanak. Ah, suku Kutianyie, ah, yang ingin bagabuang, ah, disilakan di sanak. Ah, iyo. Ah, disilakan, like, ditinggalkan like dan komennyo, ditakan jempol tu sabanyak-banyak di sanak. Ah, itu alias perai, alias gratis tentunyo di sanak. Oh, Kodri Muhammad Nur, Kuala Lumpur hadir. Ayo, batambah sero. Batin wak mak dek mandanga saluang uniko, kampuang dek lah lamo indak tasilau, tu ado sanak. Indak ka bana sakali satahun sanak. Ah, sakali 2 tahun yo silau jo lah. Tapian ranah bundo ko yo. Udah Kodri Muhammad Nur, tolong dibagikan ka grup-grup yang ado. Ah, tu ah. Ah. Tibo pulo pasan dari Ketua 43, alias Mak Kayu Ican. Ah. Karano kini posisi lah berubah. Mak Gawai menjadi sekretaris yang beranggotakan Mak Saf Barek Nan Sati. Iyo. Ka rimbo-rimbolah kito, duduak tamanuang tapi aia. Baibo-ibolah kito, utang nan lamo alun tabayia. Yo diansua-ansua mah kayo. Nyo ketek utang diansuran nak, Kak Sutan. Dulang-dulang di tapi aia, dapeklah balan basikutu. Mak kayo kok utang dak babayia, dunia akhirat kami tunggu. Asai lah mak kayo. Salam dunsanak Mak Saf Barek Nan Sati di kampuang jo di parantauan, konyo ha. 5542 0102 7921 539, BRI Elmi Indrawati, Induak Kaset Cikgu Malai. Tu, silakan, dunsanak kasadolahnyo. Maaf Miel, ambo off dulu, panek badan baru tibo, istirahat. Jadi, Pak Uji Ramli, terima kasih 400 bintangnyo, selamat beristirahat. Tu, semoga selalu diberikan kesehatan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tu. Yo, jan lupo untuak malam minggu, kito ka bagurau samalam suntuak, itu akan menghadirkan artis-artis panuah pentas wah. Kito buek ndak bisa manggarik pentas wah. Batua, dunsanak. Iyo. Dihadirkan artis-artis yang milenial tentunya, dunsanak. Iyo. Oh, Uda Wan Rial, insya Allah Pak KB ya. Lai tibo Uda Wan Rial, nah. Oh, Uni Sari Murni, Lampung hadir, Bang. Hei, oi, selamat malam. Uni Sari Murni, ya, ya, yang selalu setia menonton tentunya. Ya, siko lo galak-galak apo lo, nah. Ya. Oh, Mas Ri Rangkuti, selamat malam dan selamat monitor. Yang baru bergabung di sana. Oh, selamat malam kepada Uda Putra Perdana yang selalu memonitor tentunya dibagikan. Mak Freddy awak kama yo? Ayo. Sambilu Batuang. Yo, yo nyo. Guncang dek parasian se, Mak. Ndeh samo se. Dudak kata-kata baru, dudak kau ini ke kemudian di sana. Ayo. Oh, Pak Uje, ayo selamat istirahat dan selamat standby dulu. Ayo, malapeh panek tentunyo. Ayo. Sari Murni. Sangat setoy, Bang. Ya iyalah si dong, Uni Sari Murni. Ya, mudah-mudahan sehat walafiat sajo jo kaluarga di Lampung tantunyo, ya, dunsanak. Iyo. Buliah juo mangikuti bintang di balakang, dunsanak. Yang penting dibagikan ka grup-grup yang ado. Buliah juo nan kalimpahan rasaki, dunsanak, buliah bakirim bintang. Indak ka disabuik gadang keteknyo tantunyo, dunsanak. Ya. Oh, Aprizal Jalil, selamat malam dan selamat mamonitor, Hendra. Konyo. Ayo, Mak KB, Pak Al. Lai ka tibo malam minggu ko, Pak Al. Jan sampai kalah lo dinyo, Mbak. Ambo batungkek tabu lo. Landai. Tio tu. Nan basamo-samo batungkek tabu ko, mudah-mudahan lapeh awih di sana. Ayo, ari paneh niro disandang, tu lah pencerannyo tu. Dibagikan baliak, dunsanak, ka grup-grup yang ado. Oh, Uda Basribas, selamat malam dan selamat monitor. Erdison, minta lagu, Mak. Capek mande bajalan, Mak, anak ditinggalkan dari anak rantau. Ha, iyo. Tu kain pandukuang lagu ini, dunsanak. Mariantoni Toni. Minta lagu ciek, Uni Uda, Singgalang Kariang. Adeh, cucu niniak, bara kali saminggu acara ko, Mak? Tigo kali, tigo kali. Tigo kali, ya, cucu niniak. Hari Selasa, hari Kamis, hari Sabtu. Iyo. Khusus malam minggu isuak bagurau samalam suntuak, yang artisnya sudah ditentukan. Sama Bu Yel tantunyo. Ya, yang saya lah sudah dikonfirmasi. Sasuai isi katidiang, ayo. Indak ka panuah ka ateh, panuah ka bawah. Pokoknyo sapadek-padek pentas ko di sana, buliah datang ka sasaran. Yang ka ingin manyumbang lagu atau yang ado suaro emas, tu dipersilakan tu. Oh, Kancia jan manelepon dulu. Kak Sutan sadang acara. Yo dipersilakan matikan saja HP kamu dulu ya. Iyo. Atua, diagiah dulu. Mak Gawai masih di dalam ko? Diagiah dulu, ombak Tanjuang Cino. Kini lai agak mangacik ombak, ang. Kalau ndak komen Mak Gawai diciek pantun, berarti Mak Gawai lah takalok tu. Oi, Uda Putra Perdana, selamat malam dan selamat memonitor Uda, oi. Kalau ndak komen Mak Gawai di lagu nan iko, ciek pantun se, Ombak Tanjuang Cino. Ambo Batusangka, Kak Sutan, sakampuang jo Samsimar, Yusri Lelo Sati. Ah. Urang apo ko? Pariangan. Urang Pariangan Uda yo, Uda Jali yo. Masuak Bulando dalam kampuang, manembak ande ciek-ciek. Sakik lah lamo awak tangguang, nan Mak Gawai ndak dapek ubek. Oh, Mak Gawai ndak dapek ubek. Ombak batambah gadang Dek Mak Gawai, tolonglah danga Mak Gawai, bialah Mak Gawai manangih. Tolong carikan dukun nan pandai, paubek luko dalam ati, paubek luko dalam ati. Ombak batambah gadang Taluak Bayu, Taluak Bayu, labuahan kapa, lalai Bulando turun jo si Koci. Jangek layu alah garam mantangga, ampek tigo tak katuju lah. Oh, Mak Gawai, sananglah duduak, bialah kami nak banyanyi. Kok jadi gurau samalam suntuak, ampek tigo jan dikana lai, ampek tigo jan dikana lai. Ombak batambah gadang Ah, tu nah, itu lagu tu Mak Gawai nah. Jadi kok bajadi gurau samalam suntuak malam minggu isuak ko ah. Caliaklah, kami lapeh pirek dari siko ndak takana lai ampek tigo di Mak Gawai. Diputa lengkok baliang-baliang, diagiah ka palayaran, Mak Harimau Agam bana nan bakandak, antah lai badantiang bunyi katidiang ko ah. Panambah pambali kopi untuak bagurau samalam suntuak malam minggu isuak. Hari-hari lai, Kak Sutan? Oh, dah lamo lai. Oh, dah lamo. Diagiah dulu ka palayaran Mak Harimau Agam bana di ujuang pantun baitu kandak samalam ko. Bialah kami mandendangkan nan pantiang katidiang Mak Sati berdering samalam ko. Konyo ha. Palayaran. Mak Gawai, sabanta ka palayaran. Mak Gawai indak ado luko bagai doh, Cikgu. Cuma rugi saketek di umpan serak sajo. Nan umpan di ATM, lai alun bagesek lai. Ha, tu nan cameh kami nah. Di Alam Panjang Jorong Salimpek, tampeknyo di bawah Bukik Okoh, yo. Cucu niniak batanyo, batanyo. Cucu niniak urang Sungai Nanam, Muhammad Al. Yo, ka asik-asik batanyo sae nah. Batanyo-tanyo di mano, di mano jo lai. Di bawah bukik oko nyo urang. Wah, pelayaran untuak Mak Harimau Agam. Oi, bakandak Mak Harimau Agam, bialah kami nak badendang ka palayaran, nak mamintak duduaklah mamak sanang-sanang dibae gurau. Samalam ko kandak buliah, pintak balaku kandak ka lagu malam kini. Mak Harimau Agam, oi. Tasintak kami tangah malam, Harimau Agam, oi, ai. Raso mamak lah pulang kampuang, kironyo setan nan mandayo. Awak tasintak mimpi lah ilang, nan Mak Harimau Agam jauah kami. Sungguah suci Mak Harimau Agam bakandak, taurai ka kami nan basamo, nan bak patatah jo patiti, nan bak ibaraik jo sapu tangan, kok lawenyo sajangka ketek dapek panahan, ujan rinai dapek pahapuih, paluah di kaniang bisa dibali, di mano sajo haragonyo, indak doh maha kalau dilipek, saganggaman makan tampek, indak doh banyak. Mak Harimau Agam, oi. Sabalun kasiah ka Mak Harimau Agam urang kanduang, oi, ai. Pikiakanlah dahulu abih-abih, sabab kan baa dek baitu, nan salaruik salamo nangko, gamang nilen lai bajawek, jatuah nilen lai ka batanai, kok nyampang nilen nilu paniang, lah nyato Mak Harimau Agam ka ubeknyo, di langik bana datang panawa, ubek dari Bang Harimau Agam nyo nantikan, dek Mak Sati tak mungkin cegah. Iyo, nan kanduang. Marimau agam batungkek tabu ko Mak Gawai. Ai. Mak Gawai mancaliak-caliak sajo. Di siko Mak Gawai kok cimburu, nan dek awak lapeh sadonyo. Iyo, lah Mak Gawai. Di Malang ayo, ai, ai. Bamulo parak jadi ladang, rimbun capo dalam rimbo lah dicubo. Batanam padi sipuluik dalam sukatan masaknyo, maujuang rantiang nan jarami baserak mudo. Marimau agam oi. Bamulo len suayan baraja sayang ka marimau agam oi. Ai. Alun manangguang nan co iko, oi nyo cubo manahan ati, namuah marusak bakeh badan, nyo lengah bana jo nan asiang, angan-angan ka mamak harimau agam oi. Onde lah nan kanduang. Tangih jo apo len suayan bujuak abang harimau agam oi. Lah kuruih lelen dek batanggang, kasiah nan indak basampaikan. Nyampang tacinto bang harimau agam isuak, carilah denai kasuayan di sinan jajak lelen tinggakan babang oi. Iyo, bang harimau agam oi. Ah, tu. Tu nan carito batungkek tabu. Ha. Ado lelen. Jadi namo panggilan biaso kan Dedek. Kalau marimau agam lelen. Dedek lelen. Cekik dedek. Ado lagu kini mah dak makayo. Iya. Bang harimau agam. Dah. Banting lelen, Bang. Ha, tu lagu kini nah, viral. Ya, Uda Singo Lalok ka mano mantan undangan lai, talambek tibo. Jadi Uda Singo Lalok ko walau malam-malam mantan undangannyo ah. Tu dek talambek tibo. Ha, tu ah. Yusra, mantap yo, bantu share-share. Baru tasintak makayo disangko mimpi kiro suaro Cikgu Malai nan tadanga sampai ka talingo, hinggo ambo tasintak dari tampek lalok. Ndeh, Mak Freddy den panjang umua baliau ah. Panjang umua, murah rasaki lah tibo lo balo. Jadi Mak Freddy, insya Allah malam minggu bisuak tu ah, kandak mamak hadir sado alah eh. Kamanakan-kamanakan mamak tu ah, dipadek-padekan pentas ko ah. Hadir sado alah eh. Ata, mano Mak Kayo dulu lai suai. Iko lo. Ha, bintang awak baru 500. 550 ah. Mudah-mudahan Mak Freddy kito barasaki karano bawang lah mulai naiak. Bawang gadang-gadang, sadagadang tekak barekong. Ha, tekak barekong lah tahu dari sana. Ha, kalau Cik Aciang tadi tu, asli Sukami nah. Ha, asli. Ha, Uda Singo Lalok apo lo? Baru ka masuak notifikasinyo nah kan, onde. Iyo jaringan nah. Onde, Mak Gawe. Iyo. Raso baranang di aspal langik, Mak Gawe, dek pantun cikgu ko. Iyo, baa ka indak pulo, tio nan diagah, tio nan manjadi. Ikut landau, nah. Mak Gawe. Mak Gawe kini nan tabedo bana tabali ayam taranak ko, baa kok ayam celek babali. Kalambuto lah pai ka pasa tu dak dapek mamiliah. Gak siangan ari lu tu baru dipiliah tu. Tapi Mak Gawe jan cameh, kito ka bagurau samalam suntuak, malam minggu bisuak piliahlah di Mak Gawe ma nan katuju, nan jaleh, ayang Mak Gawe kami hadirkan siko nah. Tu lah batekan kontrak. Tu permintaan Mak Freddy nah. Spesial bana untuak Mak Gawe belo. Mak Freddy tu itu lo, tu kalabiahan balau. Ha, balo ka Mak Gawe ko sabana ibo. Iyo. Ha, balo telepon kamanakan diau ko alias Amak Sineti. Ayo ka basandiang bana jo Mak Gawe malam minggu bisuak. Atu kok bagalaan tu, Bu, Yan Malai, kecek Uda Putra Perdana? Ndak ado bagalaan. Ndak, Mak Kayo, apo lagu nan ka dimintak samalam kini, Mak Kayo? Kami kini parang, apo sajo, bahaso daerah. Biawak dalam samak. Ha, biawak lo, lek. Balo. Biawak ko. Baa kok nan aneh-aneh sae. Ayam celek ko alun taurus, biawak lo paliaro lo. Biawak dalam samak basarang di pangka manggih. Dek awak indak namuah jinak, dek urang mancontok jari, yo dek urang umpan itu dak umpan ATM doh. Mak Gawe itu salah, eh. Si cali lu ni ka dio agiah umpan ATM ko ikan-ikan apo se tu. Ha, iyo. Ha, manyo, dia manelpon jo dulu, onde sanak den ko. Susi Suwarto ko nyo manonton. Ha, deh, mandeh. Dah, angkek lu. Ha, dak ado, Bu. Yo Yusra, mintak klasik-klasik. Oh, Kasiah ka Diurak, kecek Yusra. Baru nanjek bana di sana. Singo Lolo. Ndak, Mak Kayo. Apo lagu nan ka dimintak samalam kini, Mak Kayo? Kecek Singo Lolo. Mak Gawai. Biawak dalam samak ko ado wacana dia. Dodi Indrayadi, Lubuak Basuang hadir, Tek, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Lubuak Basuang tantunyo. Mak Harimau Agam, Singo Lalok, bakandak lagu samalam kini, Bu Yel. Mabuak ka Jando. Oh, Mabuak Jando lagu e. Jadi, mako diagiah. Mabuak Jando tu. Mak Predi Predi, sip nakan. Ayo. Harimau Agam. Selamat malam dan selamat mamonitor. Mak Kayu Can, lagu e cogok, mancogok se lah. Jadi, ayo. Mak Neti alias Mas Net, selamat malam dan selamat monitor. Ayo. Mak Sati Denai, ya, salam Mamak Denai, parantau Palu, kok mantun caritonyo, kok tibo Mak Sineti. Oh. Bintang 3000. Oh, Mak Sineti, bintang 3000, sarato jo aleh duduak Cikgu Malai, ka siriah langkok puta baliang-baliang. Atuah. Suai bana tu dunsanak. Ayo. Ka siriah langkok. Ayo, Mak Harimau Agam, Singo Lalok, siap Mak Kayo, yo, Singo Lalok, Mabuak Jando Cikgu Malai. Jadi, Mak Predi Predi, lai tatantang 2000. 2000 bintang dah Mamak nakan jadi tu ah. Ayo, ditunggu pembintang-pembintang di balakangnyo dunsanak. Uda Onrial, Amak Sineti monitor tu, Bu Yel. Atu ayo lai, basobok lo. Mak Harimau Agam, tarimo kasih jempolnyo. Uda Onrial, selamat monitor Amak Sineti. Ya, kecek Uda Onrial yang barado di Koto Tuo. Alpira Siaga, ayo. Singo Lalok, lensu ayam baa kok mancigap-cigap. Ayo, Mak Gawai, selamat malam Amak Sineti. Jadi itu kapado dunsanak kasadoalahnyo, nan ka batungkek tabu malam minggu bebas. Bebas. Khusus untuak malam minggu sajo. Jadi, kito tunggu tungkek-tungkek tabu dunsanak kasadoalahnyo, untuang lai manih tabu ko dari pangka sampai ka ujuang. Sampai ka ujuang. Dari ujuang sampai ka pangka. Ka pangkanyo, tu lah pencerahan. Untuang lai manih tabu tu, katidiang barisi, bintang panuah, Mak Sineti tanang duduak di siko, dapek pulo pulang ka mudiak aia, bensin panuah. Bensin panuah. Ha, hati Mak Sineti. Ha, jadi itu mudah-mudahan dengan hadirnyo Mak Sineti nan Mak Gawai ko ndak malala juo lah doh. Ah, iyo, ndak bisa lo malala juo. Iko sajak kecewa jo Mak Sineti ko. Iyo. Sajak kecewa jo Mak Sineti lah bapaliaro ayam celek, kini ka bapaliaro pulo biawak. Ah, iyo. Ah, jadi kami hadirkanlah, ha, tu, penghargaan kami ka Mak Gawai, kami hadirkanlah Mak Sineti malam minggu bisuak. Artinyo pado maliaro biawak. Ondeh, ondeh. Selamat malam, Mak Gawai. Ondeh, ondeh. Mak Sineti jo den. Ah, kalenggang nan kondo, Bu, ya, kecek Uda Rodial jadi. Aldianto, selamat malam, dunsanak sadonyo. Mak Predi Langkok, ya, terima kasih atas jempolnyo, Uni Lensewayan, Mak Rimo Agam, Mak Wirdi Gadang Gombak, Aprizal Jali, Kongsi 12, jan lupo ni, eh. Aprizal Jali, Kongsi 12. Iya. Oh, Mak Sineti, selamat malam, Mak Gawai. Anda Mak Gawai, keluar-keluar masuak sajo. Mak Gawai, tu Mak Seneti lah di dalam, jan cari ulah kini lai. Mak Darwin Sikumbang, hormat. Ayo. Mak Kayo, Mak Kayo, bah. Ah, Mak Kayo. Yo. Awak iyo tungkek tabunyo di barau. Pasal awak Mak Sutan. Tabu ndak awak ndak baraia. Ya, ya, jadi Mak Kayo, Mak Kayo ko yo rendah hati. Rendah hati lo, ya. Orang baik dan rendah hati. Iya. Beliau biarlah batungkek timbarau sajo. Ah, sabab iya. Tabu dak baraia deh. Dak baraia kini lo. Iyo, tabu alun gadang nanti dak baraia. Umbuik tabu tu mah. Umbuik tabu. Aldianto, Uda Londial, kok dicari sajo tungkek disalimpek baa nyo, Bu, ye? Oh, suai lo nyo. Suai bana. Eh, suai bana. Hap, pam, pam, si janayah. Iyo. Suai. Oh, Mak Sati Dai, Amai Len Suayan, usah mancigok-cigok, masuak dah. Ha, juo, ayo. Mama Salmawati, selamat malam. Ibu Asmawati, iyo. Oh, Bu Salmawati, assalamualaikum, Alai. Yo. Tungkek tabu ama lai ado sayang. Dende, batungkek tabu pulo ama bitu, ah. Iyo. Nde. Tabu di suduik rumah tu, ah. Ayo. Batungkek tabu pulo. Kalau Mak Kayo batungkek timbarau sajo nyo mah, ndak ka batungkek-tungkek tabu bagai kamari doh. Iyo, pisang nan di suduik dapua tu jan ditabang-tabang lu, oh, mah. Sabab itu dak punyo awak. Iyo. Mak Wirdi, selamat malam dan selamat mamonitor. Mak Gawai, mintak lagu Indang Ampek Koto untuak nan kontan. Untuak nan kontan mah, Mak Gawai ko banyak nan kontan. Nyo batulian namonyo nan kontan ko sia, sia nan kontan, Mak Gawai, iyo. Ndak sembarang-sembarang se doh. Iko nan kontan, nan kontan urang taimbau namonyo ko. Ya, disilakan share baliak di sana. Ya. Oh, Uda Putra Perdana, selamat malam dan selamat mamonitor di sana. Yang ka makandak lagu atau merequest lagu, katiko Kak Sutan mambacokan ko di sana. Ah, buliahnyo nak jan talonsuang se. Itulah pencerahan di sana dah. Ah, tinggalkan like dan komennyo sabanyak-banyaknyo di sana. Ah, iyo yang bakalimpah rasaki, ah, buliah tu bakirim bintang. Ah, buliah juo manambah donasi untuak pambali kopi. Ah, untuak bagurau samalam suntuak tantunyo di sana. Ah, iyo. Lah, diguguah lai. Eri Gundra. Selamat malam, Eri Gundra. Eri Gudra. Hah? Gudra. Gudra. Ayo. Dodi Indrayadi, ai. Mat malam, Mak Etek Kamek. Etek, Mak Etek Kamek. Semoga sehat-sehat selalu. Amin, amin. Sampai lagu pulai tu ciek, Tek. Ah, jadi. Jadi, jadi, jadi. Jadi, diagiah dulu ka Siriah Langkok, sudah tu pulai. Jan lupo kasih Yusra, kasih ka diurak tu lah naiak. Lah naiak, Yusra. Lah naiak. Itu kan lagunyo Yusra. Malai, dijamin bintang 3100 ado duduak. Eh, tepuk tangan dulu untuk Mak Sati kito selaku tukang irik katidiang. Itulah pencerahan malam kini, dunsanak. Mudah-mudahan rami gitu, dunsanak. Ah, udaro mandukuang lo, sinyal rancak. Ah, jaringan elok. Ah, tu. Ah, jadi. Amak Suniti. Iya. Oi, Bu! Indak ayam cewek doh, Bu! Ayam kuliah Rambayan Taduang nah, Bu! Ayam kuliah, kuliah ya, neh. Ya, ayam kuliah Rambayan Taduang, eh. Isuak Mak Suniti sadio pantun untuak Mak Gawai, nak jan balau malala juo lai. Itu ayam taranak no, Neti. Taragak lo batungkek tabu ka salimpek tu, Bu, yo. Kok lai ado bungo nan sadang kambang, lai. Banyak sapanjang jalan lah bungo sadang kambang. Iyo. Ambiak sajolah. Sapolah Maisal atau Salmawati, ciek-ciek lai basapo tadi, Mama. Lah balambean tangan duit tu, ha. Marian Toni Toni, ai? Ya. Oh, Indang Payokumbuah Uni. Ya. Ciek Uni, ya deh. Ayo, Mak Wirdi, selamat malam. Mak Gawai. Cikgu, sapolah Maisal Salmawati tu, cikgu? Alah, basapo tadi? Lah, eh. Oh, Salmawati. Ha, ya. Mak Sati. Dijamin bintang 3100 alai duduak, tertanda Mamak Harimau Agam, deh. Ha, ya. Panjang umua, murah rasaki jo lah beliau-beliau ko. Ah, oke, setujulah. Lai, kecek Yusra. Ah, buliah tu tuka lagunyo, yo, Yusra. Ah, tu, ah, bungo bawang banyak situ di salimpek tu, mah, singo lalok, ah. Bungo bawang, bungo bawang. Bungo Cik Ayan. Bungo Cik Ayan. Ah, banyak sakali bungo di sana. Adek kami bungo Cik Ayan tu, ah. Bungo Cik Ayam tu, Cik Ayan namonyo. Cik Ayan. Bungo Cik Ayan tu, ah. Bungo latuik-latuik. Ya, dak cayo tanyolah ka Mak Freddy tu. Assalamualaikum, Kak Sutan. Ah, waalaikumsalam. Salam taragak untuak Bang Wirdi jo Bang Harimau Agam. Masuaklah sampai dek Kak Sutan dari Lelen Suayan. Dari Uni Lelen Suayan, Mak Wirdi Gadang Gombak dapat salam spesial dari Bebek. Ha, itulah pencerahan. Dedek Lelen. Bebek Lelen. Iya. Assalamualaikum, Kak Sutan. Minta lagu ciek Kak Ratok Pasaman, ciek Kak Ratok Pasaman lah nan ciek lah sana. Ayo, Yulia Selah, Ratok Pasaman. Salaman lah nanyik bana di partamo lagu tadi. Kok lai lamak makan di salimpek tu, Mak Kayo dicubo pulo lah makan batambuah. Uda Singo Lalok itu salah, eh. Itu salah, eh. Sado alah urang lah mangecek lamak makan siko, apo lagi anyang amak si Neti. Itu. Alias Mas Net. Alpirasi Alga, Mak Kayo Can. Ndak bungo ciek chicken dah buya, ndak ciek chicken dah. Ciek ayam. Chicken malah kapanek ka tacirik leh. Iyo, iyo, bagoreng. Ado yang bagoreng pandai tabang lagu Mak Gawajo ni biaso nah. Ah, tu Ustaz, lamo bana kito beko bakurang bintang awak. Bintang bara baru? Bara bintang? Ah, 550 yo. Ah, 550 yo baru. Diagiah dulu ka Siriah Langkok. Mudah-mudahan dengan hadirnyo Siriah Langkok batambah bintang kito malam kini. Langkok pulo bintang manjalang siaran abih. Diagiah ka Siriah Langkok. Langkok. Duduaklah kanduang elok-elok, bagurau salam malam nangko, bagurau lamak malam nangko. Balilah siriah langkok-langkok, niaik mukasuik sampaikan juo. Onde sampaikan juo. Onde lamak sati den, di ma lah ko bamain, Pak Wirdi jo Marimau Agam, jo Pak Palu sairiangnyo. Manurun jalan di baruah sinan, jalan basimpang tigo, payah bakasiah lah urang jauah, sarik batamu jarang basuo. Jarang basuo, amak, sansai lah badan den, sarik batamu lah jo urang jauah, nan batamu jarang basuo. Simpang tigo di simpang bukik, babelok jalan lah ka Ngalau, sasimpang jalan ka Batu Ampah. Raden ai lah sadang sakik, jikok santano kanduang silau, sakik baraso dapek panawa. Oi lamak sati den, Mak Harimau Agam jo Pak Wirdi, samalam nangko sakik baraso dapek panawa. Diagiah ka siriah langkok, dibali ka tangah balai, balilah siriah langkok-langkok, nak capek jadi marapulai. Sansai lah badan den, nan kanduang di ma bamain, marayu di ma bamain. Eri Gudra, terima kasih 50 bintang. Diagiah balagu dendang, bialah awak samalam ko lah samalam ko. Dilamunlah ombak gadang, mungkin ka karam lah sadionyo, Mak Sati tolong den jo bicaro. Onde lah Mak Sati den, Mak, tolonglah banakan Mak Sati di ma lah nyo kini, oh lalai kini lah bamain. Mak Sati bana rang imbaukan di Kuala Lumpur lah samalam ko, awak lah panek mamikiakan kanduang malenga-lenga juo. Oi lah nan kanduang ai Mak, di ma lah nyo kini, nan kanduang di ma lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Atuah. Terima kasih Eri Gudra 50 bintang. Mudah-mudahan bintang kito cukuik 1000, 400 lai manjalang 1000 lai. Suayan ciek ni, yo. Alun mancubo singo lalok jo goreang taruang Mak Sineti lai, amuah lupo jalan pulang awak sampai sasek ka aia karuah tibonyo. Andeh, iyo lincah Mak Kayo ko. Mak Kayo ko iyo sabana lincah lah, tantu lo aia karuah mudiak aia dek balau. Atuah. Uda singo lalok bagak ati tu. Terima kasih Eri Gudra 50 bintang tertanda SDCT, kecek Uda Alwan Ria. Nan gadih-gadih lah kama se Bu Il. Tunggu kehadirannyo malam Minggu. Masih kadang-kadang Mak Freddy yang telah melayangkan bintang 200 tentunya. 200 bintang dari Mak Freddy, bintang kito kurang 200 lai. Oh, masih dirok. Ya. Oh, bawang masih dirok dah, ba, ditahan saketek dulu, Mak, kecek Kak Sutan tadi. Agak naiak haragonyo. Kalau baso kampuang Makawai, makan ka makan se, basuah pinggan. Oh, makan ka makan se, basuah pinggan panyogan. Panyogan. Ha, itu nah. Itu ka tangah ka topi. Bawang masih dirok nak kan, ayo. Mantap, Mak. Mudah-mudahan dapek lo rago co Dek Sari baliak, batambah lo katidiang malam minggu. Lego puyuah ciek cikgu, ya. Uda Eri Gudra. Uda Eri Gudra, ya. Nah, diagiah dulu kan lagu Lenggang Nan Gondo dulu untuak Uda Alwan Rial. Jadi, sekali lagi kami informasikan kepada dunsanak kasadoalahnyo, bahwasanya Uda Alwan Rial ko meraih poin dari Facebook, itu poin terbanyak berinteraksi atau yang banyak berkomentar. Antah baa lo lah caronyo Facebook ko manilai, mako Uda Alwan Rial dari rentang wakatu 23 Oktober sampai 29 Oktober tu beliau memperoleh poin 15.661 poin. Uda Singo Lalok 9.293 poin. Hendra Saja II 4.740 poin. Susilawati 3.685 poin. Mak Gawai 3.489 poin. Uda Putra Perdana 3.352 poin. Jadi, poin teratas dipegang oleh Uda Alwan Rial dari Koto Tuo Agam. Itu adalah penilaian Facebook. Ha, santiang Facebook ko, santiang matematik eh. Jadi, beliaulah yang paling banyak berinteraksi sehingga menghasilkan poin 15.661 poin. Ah, tu sanak. Ah, itulah penjelasannyo di sanak atau pencerahannyo di sanak. Ah, lagu tadi lah tu. Lenggang Nan Gondo. Anyo alai padi rang ayo rang geni masanan baru parampiangan mandaki Bukik Tanah Sirah dapek lagu. Oh, balang kaki jarek lah kambang, dek bulunyo lah sanang bana dah kini duduak bagandiang jo pamenan lah dapek gadiang nan batuah tasisiah tanduak kabau mati kami lah suruik ka indonyo lah nan kanduang juo. Oh, janyo alai kok dikana maso nan lalu jatuah ka dalam aia mato sabab alah dek baitu antaro kito jauah babeda udarang kayo bapitih banyak denai basae dagang biaso bialah badan nak tasisia cuma rato dalam batin daripado isuak manyasa derang oi rang daang, cubolah danga kok lai candu uda baburu ari Minggu baburu gadang, kondak anak muah lupak. Pak Abang, pantang makan siso, pandai mambunuah tak badarah, kok kumbang nyo rajo ka bangkai, pandai manyuruak di nan tarang, lain pulo tuahnyo samuik, dapek batamu dalam mimpi, bisa basuo dalam batin, sayok tajam tabak abang, ana jajak di salak mati juo nan kanduang juo. Oh, janyo lai ka ganti mamintak lagu, oi, deda alah cubolah danga, nak janyo janji tabangkalai, bialah adiak mandendangan, mandanga basamo-samo, dak alah nyato. Urang paburu, urang bakaja, dak alah bakaja, urang bakaja lai ka bangkai, tabao lupak turuik kawan, lah samuik batino dikajanyo, ka sansai dak alah digalangan, kanduang juo. Ha, iyolah malang dak al. Ha, piliahlah dek dak al namo pamenan dek dak al. Aka. Salah manilai Facebook tu mungkin, Cikgu. Sabab Mak Gawai dapek kaba angin, nan paliang banyak bakirim pantun nan segeh-segeh adolah Mak Gawai dari Palu. Woi, salah yo kalau Facebook. Beko awak komen, awak beko ajukan sengketa ka Facebook tu. Oi Facebook, beko diajukan sengketa ko. Ndak jaleh ko, panek mangetik pantun. Tu Mak Gawai, pantun Mak Gawai limo se dak al ko nyo banyak komen. Jadi Facebook ko nyo ndak manghitung kata, manghitung banyak komen nyo. Kadang ndak ngarati wak di Facebook ko. Denai iyo lo itu tadi nah. Denai larok cameh mambukak tu. Ternyata poin teratas tu dak al Wandri. Kecewa iyo Mak Gawai mah. Rasonyo Mak Gawai ko paling aktif komen, kecek SDCT. Tapi kan tadi penilaian Facebook. Jan lupo lagu ambo be ya, Kongsi 12. Beko kanai sanksi. Eh, iyo, iyo, dikaja jando tadi ya. Tarimo kasih Ronald Abadi 25 bintang yo. Alhamdulillah lai dapek nilai ijo walaupun peringkek 2. Itu. Jadi Mak Gawai protes, beko awak ajukan sengketa ka Facebook tu. Jadi nyo banyak ka bawahnyo tu nyo agiah nilai sajo nyo. Oi Mak, baa kok baibo-ibo bana Mak? Eh, ndak dapek akal cucu niniak. Itu nyo tu. Malai isi katidiang dak dikironyo di Facebook doh. Iyo, itu lo ciek marimo agam. Tu Facebook tu. Nan namo isi katidiang bakirim bintang dak ado nyo kiro aneh. Nyo nan komen sajo. Mako dak alah dapek juara. Lambuik taruih Cikgu Malai yo. Selamat malam juo. Jadi dunsanak kasadoalahnyo, nambek bakacik ati, yo ajukan banding ka Facebook tu Mak Gawai. Beko kito ajukan banding sengketa bagai. Ha, tananglah marimo agam ko. Baa ko ndak dinilai maisi katidiang? Tukang isi bintang gai, nan tukang irik katidiang ko baa caritonyo? Ha, tu. Diagiah dulu. Dikaja jando. Mak Gawai naiak bandiang ka Facebook tu, mari kito basamo-samo kito ajukan banding dan sengketa ke Facebook. Kita ajukan banding. Eh, bagurau lah samalam nangko. Eh, suaronyo lah mulai baliang. Sajak uda lah dikaja jando, saku-saku lah mulai kariang, saku lah mulai kariang. Sabanta lu. Rumah gadang batingkok tido, kama lah angin nan ka lalu, antah ka liang-liang lantai. Ati nan samak-samak ibo, bacampua bimbang nan jo ragu, mandanga kasiah ka diungkai. Singo lalok nyo dimabuak jando, anak gadih-gadih lai ka manyarok. Baa kaba Uda malam ko, duduaklah kanduang elok-elok, duduaklah kanduang elok-elok. Sajak uda lah dikaja jando, lah lupo sajo pulang ka rumah. Bara ka lamo kanduang co iko, kami mananti payah-payah. Kanduang oi lah nan payah-payah. Eh, bakandak indang ampek koto. Eh, Mak Gawai bakandak ndeh lah malam kini. Bara ka lamo dikaja jando, lah marasai nyo malam kini. Nan kanduang ai lah nyo malam kini. Ampek koto lagu bakandakkan, ciek-ciek wak baokan juo. Dek Da Singo lalok tolong dinokkan, dek lah kaja jando, kanduang ai lah dikaja jando. Uda Susi Suwarto ko, apolah komen beliau ko, ndak pandai wak baco tu, ah. Tidak bisa lagi, Yai. Telah menjadi tersangka. Itu bahasa apa ini ni, ah? Yuyu Wing Hong. Apo ni, urang mano Uda Susi Suwarto tu? Ndak. Kok lai namuah makan batambua, dicubo pulo lah makan jo nasi dingin, Cikgu Malai. Ya, ndak ngerti kita Uda Susi Suwarto. Apo nan ka dibacoan tu, ah? Lamo Uda ndak pulang ka Payokumbuah, taragak bana dalam batin. Kok batambuah dak buliah batambuah, lambek lah batambuah jo nasi dingin, nan kanduang ai lah jo nasi dingin. Diagiah dulu indang ampek koto. Ah, tu ah, tu Da Singo Lalok tu ah. Baa dek dunsanak kasadolahnyo tu. Jadi, Mak Harimau Agam lambek baketek ati, walaupun dak diituang isi katidiang tu, tatap se diirik dek Mak Sati. Baso planet tu, baso a tu, tolonglah dek dunsanak kasadolah tu ah. Uda Jali, tolong stek artian tu ah, baso Uda, baliau manelpon se nah. Manelpon se dari tadi Uda Susi Susuanto, sia namo lah. Ah, diagiah dulu ka ampek koto. Iko lah indang ampek koto dalam daerah nan kanduang, Piangan dalam Bukanlah Pariangan. Oi, nan lah patuik ati den ibo sayang, tadorong nan kaduanyo bajalan. Sayang lah tadorong nan kaduanyo. Oi, nan si Upiak Siti Aisyah di kampuang Guguak Magawai barumahnyo. Di kampuang Guguak lah nan kaduang barumahnyo. Pado batamu baiak usah ati, den sanang Magawai nan digaduahnyo. Hati den sanang Magawai nan digaduahnyo. Oi, Mamak Katik Paduko Sutan Minang, saiyo dek mak namo kadainyo. Minang lah saiyo dek mak namo kadainyo. Eloklah sayang, disampaikan Magawai pado diragu. Si Ginyangnyo pado lah diragu Magawai si Ginyangnyo. Untuak nan kontan bamintakkan lagu, oi, sia ko lah namonyo malam kini. Oi, sia ko lah namonyo malam kini. Di siko kami Magawai mangko ka ragu, Magawai nan kanduang malam kini. Magawai lagu nan kanduang malam kini. Taruih tu, Buya itu dikatoan sabana mantap. Oh, itu lagunyo. Basuah tu dah. Dah semua lalok. Udah semua lalok ko penerjemah lo kiro. Sabanyak ko urang baliau sen, beko nyo nilai lo dek Facebook nah. Tandikek hadir ya. Diagiah dulu Kalego Puyuang tu, Uda Eri Gudra ya. Eri Gudra. Eri Gurda. Gudra. Pokoknyo Kalego Puyuang. Mudah-mudahan dicukuik minta awak bara, kurang minta awak ka Sutan. 125 lai kurang minta awak kamanakan Mak Rafisal KB. Tu, lagu Mak KB lo naiak dah. Diagiah dulu Kalego Puyuang. Oh, kamanakan Mak KB nan kontan. Oh, jajan. Eh. Wai. Kamanakan Mak KB banyak, mah, ni Wirda nan kontan balo jo. Eh, kamanakan balo jo no, mah. Makonyo Lego Puyuah. Untuak Uda Eri, duduak Uda Eri, tanang-tanang deh. Lego Puyuah. Makasih, Bu. Jadi, Mak Sineti, lah pamintaan lagu dek Mak Gawai den, deh. Baiyo-iyo bana malam kini. Gak banyak sadion pantun, Mak Neti. Wak mandian Mak Gawai ko malam minggu. Lah jaleh puyuah tak baikua, dek nan kanduang baadu juo, ampek lampih talatak taruah, Paham tibo Tampin Tuo. Iko apuyo tak paralu, dek daeri junguiknyo nan paguno. Bataruah nan beragu-ragu, kalah jo manang itu biaso. Kok kail apuyo di galanggang, nan paruahnyo paguno juo. Paham tibo sumangaik datang, babaliak suruik pantang pulo. Taluak abih puyuah mangurak, badabiah juo kasudahannyo. Tapaso taruah daeri urak, lego sakandang puyuah kironyo. Lah jaleh puyuah tak baikua, oi dek kanduang baadu juo. Ampek lampih taruah, paham lah tibo Tampin Tuo. Iko apuyo indak paralu, dek daeri junguik oi nan paguno. Bataruah nan beragu-ragu, oi kalah manang itu biaso. Duduak daeri elok-elok, malam minggu bagurau lamak. Kanduang kok pulang bisuak ka Solok, lapehkan ati nan taragak. Dari Gudra, kito live satiok Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Khusus untuk malam Minggu bisuak, kito bagurau samalam suntuak. Tantu bedanyo jo gurau nan biaso, itu jamnyo ditambah. Jam tayang kito itu mulai dari jam 20.00 waktu Indonesia Barat sampai jam, alah, ndak ado penonton lah, itu kito matian. Nah, itu sih jam main. Berarti samalam suntuak tu nah. Iyo, kincia tuo ciek ni yo. Diagiah dulu konsi 12. Sia mintak konsi 12 tadi? Ni Susilawati, selamat malam. Woi, tunggu dulu. Sabalum konsi 12. Lagu Pak Madi lah naiak tadi. Pak Madi lagu lo tadi. Pak Madi. Pak Madi Sutan Mantari. Pak Madi ni, sana lupo lagu Pak Madi gua. Pak Madi, komen liek Pak Madi, ah. Oh, Piaman Tangguang, agiah dulu Pak Madi, Piaman Tangguang. Ah, berang magawai. Amak Sineti, jan samo cikgu mintak tarimo kasih, tapi samo magawai lah. Nyo magawai nan mamintaan lagu. Dak tu ah. Jan magagarah Mak Neti. Ka Mak Gawai mokasih Mak Neti. Mak Rimo Agam jo Mak Sabarek Nasati nonton jo Perantau Palu, kato. Bana-bana ko cikgu, iyo. Iyo, tanang Pak Saye, diagiah dulu. Piaman Tangguang. Iyolah, iyo. Ai. Padiah bana luko tasaik alun sapadiah, dek duri limau ka jantuang ati manusuaknyo. Salamo badan jatuah sakik ne, Pak. Surang tak ado nan manyilau ulah dek bansaik nan koyo. Lai. Nan kanduang. Ai. Ulah dek bansaik nan koyo. Lai. Oi, Tarusan jo Kampuang Mudiak, Simpang Kapau jo Guguak Randah, taruih ka jalan Bukik Tinggi. Nyampang uda indak babaliak, sakik ayah ko tak barubah. Tanah tasirah badapek. Bapak Madio, ai, tanah tasirah badapek, ilai. Ka untuak anak, ka untuak badan den kurangkan, baitu sayang bakeh anak, ko lai isuak mambaleh guno. Sadang sakik manangih badan, kawan galak yo lai banyak, kawan rusuah sari basulai. Nan kanduang, ai, kawan rusuah sari basulai. Aku kecek Mak Sineti, Mak Gawai. Tarimo kasih, Mak Gawai, atas lagunyo jo siginyangnyo. Ande, ya, basiginyang jo. Ko kalua lagu siginyangnyo. Ko jan basiginyang, Mak Gawai. Aku ah dipapanjang dek Singo Lalok. Yo lah, yo. Ai. Urang baparak, den baparak, urang baparak baladang bawang, dek awak jaguang batugakan. Urang banyak lai badunsanak dek Singo Lalok ai. Tibo di uda tingga surang, kasian nak dendang barok kalai. Ai, Tuan oi, ai, kasian nak dendang kanduang arok kalai. Atah. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, pendatang baru kito ado cucu niniak. Semoga bisa bersilaturahmi jo dunsanak-dunsanak kito. Malam kini ko ado Uda Eri Gudra Bagai, salam-salam untuak kawan-kawan SDCT kasadoalahnyo. Ketek nan indak basabuik namo, gadang nan indak basabuik gala, salam kenal dari ambo, Eri Gudra. Nah, tu ah. Uni Ernawati, salamaik malam. Mako nan kontan Mak Gawai lo, mah. Ambo dari Padang Lawas. Padang Lawas mah Uda dah. Uda Eri Gudra. Ah, nan Erna ko nan kontan Mak Gawai lo, ah. Mak Sineti yo lo, ati-ati Mak Gawai. Iyo sampai ka Gunjai. Diagiah ampean santo dulu untuak Mak KB. Jadi, kami tunggu katidiang-katidiang dunsanak untuak bagurau samalam suntuak pado malam Minggu, kito ka barami-rami sapanuah-panuah kasua. Iyo. Tu ah. Jadi, cuitu nah, perhatian mamak ka Mak Gawai, perhatian Mak Freddy. Beliau hadirkan Mak Sineti ka lapiak gurau SDCT, nak lapeh taragak Mak Gawai, nan ka manangguang ongkos tantu Mak Gawai juo. Ha, tu ah. Kok nak mahubungi, bialah Mak Freddy denai. Nan bintang 2000 malam itu, 3000 dari Perantau Palu jo Perantau Jiran. Bintang kito kurang 125. 125 lai bintang kito, dunsanak kasadoalahnyo. Silakan dipencet-pencet dulu bintangnyo untuak mancukuikan malakik wakatu abih. Ha, tu pencerahan no malam kini nah. Selamat malam, Kakak Cantik Ernawati. Andak. Itu pamain Mak Gawai, nu mah Uda Singo Lalok. Iyo, jan nak mulai-mulai lo lai. Kanai panggado ko. Ah, panggado lai tantu di sanak. Panggado. Panggado, panggudeh. Ha. Ah, namuah di kampuang Mak Gawai. Kami ko jo Mak Freddy samo so kami nah. Kama nah, cek Mak Ican. Oh, betul lo gaya Mak Ican ko ah. 200 bintang dari Pak Madi Sutan Mantari, Padang Lawas, Sumatera Utara. Oh, di Sumatera Utara. Selamat malam, nakan Mama Ernawati. Oh, nakan balo kiro iko dak ado Mak Gawai. Eh, dak ado Mak Sineting ah. Ko dak betu doh tu. Ya, terima kasih bintang kito cukuik malam kini. Diagiah dulu ka Ampean Santo. Yo sarik baladang. Agiah lah. Agiah. Terima kasih Uda Zurni Elida. 75 bintang. Tidak tahu apa yang Susi Suwarto ko. Uda Susi Suwarto. Uda uni ko, eh. Uda tadi. Uda tadi. Ah, iyo, iyo, namo telepon tadi Uda dah. Uda. Eh, Uda kan. Namonyo Susi. Namonyo Uda Susi. Bapasan ayah bakeh anak. Pandai-pandai anak batenggang. Oi awak bansa, hai bapi. Deh, mamulih ka saya. Iyo, roh nan kanduang. Basaba, basaba Mak KB. Basaba Mak KB malam minggu. Ha, dunsanak kasadoalahnyo, mohon maaf dulu kapado Mak KB. Malam minggu kito lanjuikan. Ampean Santo tu lah lamo. Lah lamo ndak babaoan mamuluik kasadonyo malam kini, wakatu kito tingga 2 minik lai. Diagiah ka jalur-jalur parmintaan Mak Kayo kito samalam ko, Mak Kayo, duduaklah tanang-tanang 2 minik lai, sudah tu pai malala lah lai. Uni Ernawati, salamaik malam, Uni. Pak Saye, maaf samalam kini ndak naiak lagu Pak Saye, di Kamis malam kito naiak, mudah-mudahan ari rancak kutiko baiak. Oi jalu-jalu, namonyo dek